tõenäosusteooria ülesanne. 5-punktine. Väidetavalt aastal 2005 oli see lõpueksami ülesanne. Ühes karbis on 3 eesti ja 7 ingliskeelsete lauludega compact disk plaati, laserplaati siis. Teises karbis on 8 eesti ja 4 ingliskeelsete lauludega CD plaati. No siin võiks kõigepealt teha pildi. Ja pildi võib teha ju täitsa niimoodi vabalt valitult. No ma siin teen praegu mustalt. Palju neid 8 tükki pidi olema, 3 tükki ühes karbis. No ega need kettad ei pea olema ühesugused. Need võivad olla ju ka täitsa erinevad, aga et nad on tähistatud ühte moodi. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Need mustad on siis eestikeelsed. Ja nüüd ma teen teise värviga kettad. Need on siis ingliskeelsed. Noh, siin on 7 tükki neid. Ootega, mis jama siin siis nüüd on? Muidugi, nüüd ma sain aru ka. Nii, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7. Ja teises oli neid 4. 1, 2, 3 ja 4. Noh, selline pilt on olemas, mis aitaks meil seda ülesannet nüüd lahendada. Ja nüüd ma kirjutan siia juurde arvud ka. Neid oli siis 7 ja siin oli 4. Need on ingliskeelsed ehk siis N keeles. Ja eestikeelsed olid mul musta värvi 3 ja Estonian või Eesti või mida iganes see ET tähendab. See on siis siin ei olnud 3 tükki, neid oli 8. 8 eestikeelset. Ja need on karbid, aga me ei näe tegelikult, mis siin karbi sees on. No, ma teen siia veel mingi raamiga ümber, et siis on paremini näha, et tegemist on mingisuguse karbiga. No, siin on üks karp ja siin on teine karp. Ja nüüd saame hakata lahendama. Tuleb leida tõenäosus, et teisest karbist juhuslikult võetud plaat on eestikeelsete lauludega. No, me teame seda, et teises karbis on neid laule kokku 12. Ja mis laule? Plaate on kokku 12. 12 on kokku, eks 4 ingliskeelset ja 8 eestikeelset on kokku 12. Ja eestikeelseid on 8 seal. Seega tõenäosus, et me võtame sealt välja eestikeelsete lauludega CD-plaadi on 8/12. Seda saame taandada. 8 jagatud 4 on 2 ja 12 4 on 3. Seega tõenäosus saada eestikeelsete lugudega plaat teisest karbist on 2/3. Ma panen siia karpide tähistused ka juurde 1 ja 2. Ja see on ka vastus esimesele küsimusele. Tähistan siia juurde selle nüüd roheliselt, et see on see tõenäosus, mida otsiti. Ja nüüd tegeleme teise ülesandega. Vahepeal võiks muidugi vaadata, kuidas õpilane on selle lahendanud. See on siin keskel. Ta on kirjutanud teises karbis 8 eesti ja 4 inglisekeelset plaati, kokku 12 plaati ja on teinud tehte 8/12 võrdub 2/3 ligikaudu 67%. Tõenäosus, et valitud plaat on eestikeelne. Jah, muidugi tasub täislausega
kirjutada vastus. Mina siin ei viitsi ruumi selle peale raisata, kuigi seda nagu on siin. Teine ülesande pool. Võttes kummastki karbist juhuslikult ühe siidiplaadi, nii et ma võtan esimesest ühe ja teisest ühe. Seega meil on 2 positsiooni. Ma tekitan siia nüüd need positsioonid. Nii. See läks nüüd natukene viltu. Nii. See on nüüd üks positsioon, kuhu tuleb üks plaat sisse ja see on teine positsioon, kuhu tuleb teine plaat sisse. Rohkem ei saa olla, sest me võtame esimesest karbist ühe ja teisest karbist ühe. Ja siia sisse tuleb siis mingisugune plaat. Ja siia tuleb ka mingi plaat sisse. Näeb küll välja nagu eestlaetav pesumasin, aga oletame, et see on plaat positsioonil, laua peal näiteks. Ja nüüd tahetakse teada, et kui suur on tõenäosus, et need mõlemad on samas keeles. Seega nad peaksid mõlemad olema kas eesti keeles või mõlemad olema inglise keeles. Ei saa niimoodi, et üks on eesti keeles, teine inglise keeles. Või vastupidi, et siin on inglise keeles ja siin on eesti keeles. Mõlemad peavad olema samas keeles. Seega, mis me teeme? Meil on siin nii ja kui või ühendus vaja nüüd kasutada. Kui esimesest nüüd võtta üks eestikeelne plaat, siis esimeses on meil kokku neid 11, ma panen sellega siia juurde, et mitte 11, neid on kokku 3 + 7, 10, eks ole, jah. 10 plaati on esimeses karbis. Seega me võtame 3 seast. Me võtame ühe plaadi, aga me võtame ühe plaadi 3 seast, eks ole. Et kas siin, ma mõtlen, et kas siin on mõtet kasutada variatsioone või kombinatsioone või kindlasti mitte permutatsioone, et kas me võtame millegi kaupa. Jah, me võtame ühe kaupa mitme seast. Me võtame 10 seast ühe kaupa. Ja tõenäosuse puhul meil on vaja teada kõikide võimaluste arv ja soodsate võimaluste arv. Nii, kõikide võimaluste arv, et me võtame siit esimesest karbist plaate on siis, ma panen siia eraldi kirja ka selle, kõik võimalused. Siis esimesest karbist me võtame 10 ühe kaupa. Ja järjekorral ei ole tähtsust. Nii et selline asi. Ja teisest karbist me võtame ka, et kuna meil on ja, meil on vaja võtta mõlemast, siis me korrutame. Ja teisest me võtame siis 12 ühe kaupa. Mis me saame? 10 ühe kaupa. 10 faktoriaal ja alla tuleb 1 faktoriaal korda 10 - 1 on siis 9 faktoriaal. Ja murrujoon vahele. Tegelikult me võiksime kõike ühele murrujoonele viia. Siis teisest tuleks 12 faktoriaal ja alla ka 1 faktoriaal korda 11 faktoriaal. Ja siin me saame nüüd taandada. Ehk siis 10 faktoriaal on 10 korda 9 faktoriaal. Nii, see jääb 10. 12 faktoriaal on 12 korda
11 faktoriaal, siia jääb 12 alles ja alla jäävad ühed. Kokku saame 120 võimalust. Nüüd edasi soodsad võimalused. Kõik võimalused tähendas siis seda, et meil on 120 võimalust võtta üks plaat ühest karbist ja üks plaat teisest karbist. Aga soodsad võimalused peaksid nüüd siis tähendama seda, et kui me võtame esimesest karbist, siis meil peaks olema, oletame, et me võtame eestikeelsed seal. Aga me teame, et esimeses karbis on 3 eestikeelset lugu, eestikeelsete lugudega plaati. Seega me võtame kombinatsioonid 3 ühekaupa ja samuti võtame teisest karbist. Seal on 8 eestikeelsete lugudega plaati, seega 8 ühekaupa. Et sel juhul on need mõlemad eesti keeles. Või teine võimalus ehk või, see on plussmärgiga, me võtame nende punaste seast, punaseid on siis 7, teeme 7 ühekaupa ja teisest karbist ka 4 ühekaupa. Ja vaatame, mis me siis saame siia. Selle ma kirjutan siia alla, sest see on pikem veidi. 3 faktoriaal ja 1 faktoriaal korda 2 faktoriaal korda 8 faktoriaal ja alla tuleb siis 1 faktoriaal korda 7 faktoriaal. See on esimene murd. Vahele plussmärk. Ja teine murd, kus on üleval 7 faktoriaal, all 1 faktoriaal ja 6 faktoriaaliga on see korrutatud. Ja siis veel 4 faktoriaal ja alla 1 faktoriaal korda 3 faktoriaal. Ja murru on vahel. Nüüd me saame hakata siin kenasti taandama. 3 faktoriaal on 3 korda 2 faktoriaal, 8 faktoriaal on 8 korda 7 faktoriaal, 7 faktoriaal on 7 korda 6 faktoriaal, 4 faktoriaal on 4 korda 3 faktoriaal. Mis järele jäi esimesest murust 24 ja teisest murust 28. Seega kokku saime siit 50, jah? 50 võimalust. Ei, mitte 50. 44 plus 8, 52 võimalust. Ja nüüd tuleb välja arvutada tõenäosus. Tõenäosus on siis soodsate võimaluste arv jagatud kõikide võimaluste arv. Ehk antud juhul 52 jagada 120-ga. Me saame seda taandada. Näiteks 2-ga 26 60-ndikku. Seda me saame veel taandada. Saame 13 30-ndikku. Nii et 13 30-ndikku on tõenäosus, et võttes kummastki karbist juhuslikult ühe CD-plaadi on mõlemad samas keeles lauludega. Olen siia kasti ümber ka, et oleks näha, et see on nüüd teise alamülesande vastus. Siia ka. 13 30-ndikku see on siis umbes nagu 1,2,5 kohta. Ja. Aga väike pilguheit, kuidas õpilane on lahendanud eestikeelseid plaate kokku 11, ingliskeelseid plaate kokku 11.
kõiki plaate kokku 12 ja nüüd ta on võtnud ainult ühe 11, jaganud selle 22-ga ja saanud ühe kahendiku, et valitud 2 plaati on samakeelsete lauludega. Mis, üks nendest lahendustest peaks kindlasti siis vale olema, sellepärast et vastused on ju erinevad. 13 30-ndikku ei ole mitte üks kahendik. Nii, vaatame, eestikeelset plaate on kokku 11. Kui ma siin oma joonist vaatan, nojah, tõesti on. Ingliskeelseid on ka kokku 11, aga asi on ju selles, et me ei võta ühte plaati ainult otse ingliskeelsete seast, vaid me võtame karbist, kus on nii ingliskeelsed kui eestikeelsed laulud. Ja siin peaks siis ka vaatama niimoodi ju, et kui me nüüd selle järgi vaataksime 11 22-ndikku, et meil on üldse mingisugune kupatus kuskil, mingi korv, kus on plaadid, 22 plaati sees, et kui suur tõenäosus on saada eestikeelsed lood, siis on 11 22-ndikku tõesti ja ingliskeelsete kohta sama. Aga ikkagi see siin ei klapi sel juhul, sellepärast et me peaksime nii-öelda võima ära need tõenäosused, sest et kõik võimalused, kuidas oleks siis võtta 2, see on siis 22 antud juhul 2 kaupa, 22 2 kaupa on. Palju see siis teeb, see on 22 faktoriaal jagatud 2 ja jagatud 20 faktoriaaliga, seega 22 korda 21 2 ehk 11 korda 21 on 210 ja 21 on 231. Nii 231 võimalust oleks kokku. Aga see on juba selline arv, et 2-ga ei jagu. Ja soodsaid võimalusi oleks siis, et me võtame kas siis ainult eestikeelsed plaadid, seega 2 kaupa 11 või 2 kaupa 11 ingliskeelsed plaadid. Ja mis me siis saaksime, ma proovin selle variandiga siia kuskile kirja panna, et me saime siis, et 231 pidi tulema kokku ja üles siis oli 11 2 kaupa, 11 2 kaupa, see on, ma panen siia 11 2 kaupa või 11 2 kaupa. Nii, ja siis me saame edasi 11 faktoriaal 2 korda 9 faktoriaal ja siis liidame veel 11 faktoriaal jagatud 2 korda 9 faktoriaal. Ja mis me siis saame? 11 korda 10, 2, 11 korda 5 on 55 plus 55 saame 110 230 ühendikku. 3 + 2 on 5, 1 on 6, et see alumine küll jagub 3-ga, aga 110 ei jagu. Ja kui ma tooksin siia kõrvale nüüd kalkulaatori, siis me saaksime, kus see kadus nüüd, siis me saaksime hoopis teise tulemuse ilmselt, sest 13 30-ndikku on umbes selline asi. Ma siin enne olen teinud kähku ka ühe arvutuse ilma kombinatsioonide tähistusteta. Nimelt 3 10 seast, esimesest karbist ja 8 teisest seast või 70 seast ja 4 12 seast olen saanud sama tulemuse. Ja õpilase variant,
mis ei lähe kokku ülesande püstitusega, siin on suurem tõenäosus ka sellisel juhul ja õpilane sai veel lausa 0,5 selleks, mis on vale, nii et igaks juhuks ma siis tõmban siia praegu kriipsu peale, et niimoodi me ei tohi antud ülesandes toimetada.